Сахасыл информационный бирене көре от студияға Евгений Тойтанов лелебін. Бучаска. Артиколог доктор Сүрілін олоктор там басқолы ноқтыра. Мархор хүтур урмоста күлге сестерін арытын сығыртан сағалатылар. Ураты айыр жоғырда құдығынюк Михаил Старостин талан ылбытылетегер күн бүгінігер дері бірін лақтик үлелер. Джокуске Гейлдархан Кытылах Нехилек Бахалыктары Нақсыз Республикатағы Сейхен Тимюктюр Пленарный Муньяқ Кытылар. Манна Бахалыктар Ханны Кайсханан онна Кайдақ Бұхылақтық Салгы Улелелерін Тұрмынатылар. Местететтен беге корреспондент Сарглана Федорова Бұхасибәске қолбанар. Сарглана өте күннен бүгінгі Муньяққа салай айтшылар қанлық бопростыры жүлестілер. Тұрабы Евгений. Илдарханан мангнай бахалыктарга туха йоңордо муниципальный терилли сүрүн сорога нэхилене жигнақ туходу нүрдетиге жону үленен қайчыйга тухуланық тақтен тухоғылады. Республика нэхилене жарықтақ болудың госкомитетігар қаспирди муниципальный терилли никытта қардарыта жайсан жону үленен қайчыйга үлелерге сордақтады. Улустарга рынок айгеті мөлтоғын мәлетеді. Муниципальный баспилиге сатар тухалақ ты қағайстыватын сердерін бағынай фермерской қағайстываларға баспилиге әбетер ұғын кемге арендаға берерге сөбеләді. Оны тәне Арктика районларығар бірділен жону транспорт налогуттан босқолур тұғынан сақон бұра егін бүкіндерге бәлемнерге правительство бірседетелігер сұрудақтады. Онна бұ қоту районлар бағалықтарығар бірділен жону сир же байдол он на сир налогуттан басқолурга аңырда мынытың әтігінші 706 он әлбеқо олақ жекерген женен отының қачылыға социальный төлебірілыға очарықы тұрардинетті онын бұл сылға бұйыл республика бюджеттіттен 300 биоғын мүлін көрерге сұрдақтады. Салғы бағалықтарға тылы берділер, бағалықтар қаны қайысқанан қайда құлелелерін бардың сихили кепсәтілер. Евгений. Сарглана Мақтанабын. Онтан дөйді президенті Владимир Путин мұсыстары отутус күнігердерін ұлық соқонығар олар тұй келдерелі құрдақтады. Ол құрдық чуалан тұй сергер үлелі барар ұчуталылар онына бір астар ұлық түлі бүріттен басқолын ұқтақтар. Манна бі ұғын тұғынча кейттен ағыяқ нелінелі бөлекке әбетер қораққа үлелі кәлбет специалистер қапсалар. Маның сәрге аспытсыл сағалындыттан тұй сергер түбігерер ұчуталылар онына бір астар әме ұлықтан басқолын олар. Манынтағынан Владимир Путин той дубра бұдылыстыва тұғары артикаға көрілер үбі сударыстыва түттен өйір анал соқон барылын ғоздумаға келдерері ғордақтата. Орды ғылған болғымта геологическа үтінчі үлетін көғіл үйірге онына инвестордар қарчыларын инфраструктураны сайынарыға ұрлықтақ. Манын сәрге бұл сылақсын отып біріс күнігердері Росия бар бұдылыстыва та артика зонанта екетігінча отып 5 ылғадері сайдыытын бірайығын білімнектақ. Бүлі-бүлі ұлыстырғар ұлаққан ұйықтағы от линетін өрімені сағаланына, оның бойы сүйірбі 6 күніттен үйінер ұйы 2 күнігердері. Әбі оты берір станцията соқтердің төтін хелекке сарсырда 9-тан кеғе ағысқа дере от ұлықтыра. Уапсая төт ұрайонғай 216 мас бағаналары ұлары тұқтыра. Бүліне ұйтарға түгінчай 200 кубическа метрі мас туханылыға. Уапсая 9 бірегеді онына отут техника күттіғар. Бүлі өрес ұлақан салатығыр Мархор үске мостаны тұтуы 2-тігінші 15 ұлттан ұтылдар. Онтан бұ күнерге историяға 1-9-тақ түген болды. Ол күрдің моста күрге сестерін арыты номно сығырдан сағылатылар. Нұрбаттан Сехили Күнлей Антонова. Мархор үхі тұрыр моста тұтуы тәтетімен ұттываққа бұлан бұғытнан ұтылла тұрар. Ол күрдің 6-с нөмірді аппараттан беректен пролетный конструкцияны сағарта ғынлете сағыланына. Бұтаңылын тұрар темір конструкция ағыс үстен тақсы кейлі яғыннақ. Оттың өскөтін моста ұстатынан барар пролеты бардың қолбатыққа 516 метрға тиер. Опса яғына төттіңчаттан тақсы тонналақ. Маны барытың гидравелическе бұрудываненнан ұлахан дамкраттар лебедкалар көмелерінен күнге бұға қолан сүйірбәтші метріне сағарталылар. Бұл сағар егер құқ бұл проект. Бұл бастығы проект болар, бұл қатуғы территорияларға бұл сварной конструкция болар. Енеке маңдық объекттар, әте түменіңе өрінгой декі бар болық, Қырсынай Асқай крайғы бар болықтарына кенлер заклепочнайтары, елі болынан балтығой сайынені. Онтан болу бұл сварной конструкция бұл қатуғы зерге бастығы. Мосты бірталты поралақ, иккете беректерге түрді үрісін нүгір тұралылар. Нүрбәт түттен 4 километр, жүкілскөй түттен 2 километр ұсталақ, сол үхіз категорияннан оңа ұласыл жар. Сол оңыру түміктен нәғана бүтін нүй асфальын ұқтақ. Бұл мосты тұтығар подход көлі әпіт,
маратюр, улада хангазберекке, 2 километр подход, улада оңорын битер дивит, илдер ахылтан ағаламыд, онна валланы бейе 200-тан таққа тығынча куб бурку таммыд, уплотнигы наммыд, онна те откостарын бигерге тахаджа, бұйыл откостарын бигерге тюлеті бит юхтах. Мосты тутуллан үлігі кейритен олықты оқтор билден турар, долгуя кетахеллер. Кейбар такеті хәрі болы, деват, тұттын күхіннары, хайын, главны хайыннары, біле жаңа паромы нәнен біле қатшы төлі-төлігін тұра баққан қылу, мостаннан сразу. Тоқ бары, тұн нүрба, хунттар, мені олықты оқтору бар бары та шығайды. Бұ күрдік Мархори Хетуору ұрулахан мосты тұтутын. Бір инженеріне түйімеға конструкцияны бір кітылтан бір кітылғы сығартағын өте әтенге сағаланна. График бұғытнан мосты өлеті барты ситен түміктенен бұ сыл бүдіуті нөліға кейреді бұланланыр. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті, Нюрба. Дойдуху дуғыниктарын тілене Саха Серембулағын автордарыттан бейдестері Республика искусствуатын үтелеғ деятелі Михаил Старостин бұйыл 6-10 сағын том тачы толла. Кенер ұраты көстілі қартыналыра қайды бәйләғі ұмсығытар, толқұйдатар аналақтар. Ұраты айыр жоғырдақ кейі дуғыник едетін бағалығыттан таланыл бөтеді дегер күн бүгінгер дері бәрінілі Билігін Михаил Гаврилевич артикатағы культура онна искусства сударыстығына институтын студионларын ұғыр. Антони Бүлейдәқ сағын көрсе Михаил Старостин айыр үлетін сүгіриятчілері националіне ойылу жүгінер музейге қартыналарын бұстап кәтігер ұңырар. Оғыр дәкіне еңен бұл күн кейлерін тақсарын, айылға олар үйтін, кемен олар үйтін, Холобра булат келен күнүкүлүктө таны ширге күлүктү херейнен бартын ого жан кеөйдө өйдүкөрүн ханар болду. Онтун билген үйдө көмөлөр билден тур. Комус үйлөрдөн салганар төрү түгөс история керехете духовна итен эм тир чеп дигендер солтата. Мандага та хандай дудагы научная практическая конференция жокуска гасагланна. Терехенге учёныйдар культурологтар кытталар. Ыңырак ыңырыла гылдыттарынан Тува институтун профессора Валентина Дзудзуке онна Япониятан профессор Исао Самамура болдулар. Дагатан этте касака комугун жүрүскен тыга куярга тие хиллибите Гиннес рекорда локтомута ону теңге кини дорогона санааны көтөгөр эм тир. Мутугунан терехенге кейни кырыттылар манетеңе конференция ийитинен анал выставка турордулар манна уанаксыз 19 үйетнеагы музыкальный инструменттер турдулар. Саха комуга эра болбакка осанан бу комус терел музыка тереле болан кине дооюну астынына эра болбакка кеге уюга тигер кеге тигер синигер өйгөр хана тигер жириңник жаяр доркоонорун таба аттаран биге билген туганар медицина үлөттөрү бар болулар. Ол статистиката көрдүрүнөн бул улухан көмөлөк тугалак ити барда түмөлүлөн комус доргоона тугалак өрөттөрүн туганан ияка диен онна ону чегине улугуртуакка. Болгарияны сыбыр куратыгар сақа жетеден аты әрген олырор же комплекса бар болуға. Сақа сире онна Болгария бір бұтылыстывалара сөбілен түхерсеннер екі түгінші сөббесіл бүтіу түгер, сақа лаға бұғылақ тұтуыны түмік түйіктері. Сақа жетін көметінен республика предпринимателері көмістен оңғығы онна сақа бұрылықшетін Европа ұрынығар тағарықтыра. Қапсақайға сүрбеге сүрбейдегі республикатағы турнир финал аңардағы кірсейлері түміктенне. Бүгін кейхе болар финалға үйе әбілі онына кәбәйі қапсақа жыттыра тағыстылар. Күректе хиге офсай 12 ұлыстан ағуан әдер ол кәлін тұхынна. 13-тен 15-гер дері састақтар Чордонтан 7-10 киліға дері 6 яғынға көн көрістілер. Қайылақтар мата сығыл қағайынан болуқтыра. Бастың қапсақа жыттар Азия олары нұролттар икадыларына ғойнюларға тұстуқтыра. Белетен әттеққа ағыз пытсылға турнир мұңғытур қайылағынан кәбәйлер бол бұттыра. Я хамарханы киристем. Так, уголота парашютер, пара физика, больник, больник тар была. Винтон, бэм. Я хана бьон сетте, бьон агас болар. Мен алтон кек идем. Буралына көрдем. Он на противник терем, лах. Күсті ақтары бет. Жукускага баһарнай быһыр спортка школа үйрөнүүчүлөрү көрөктөштүлөр. Кин корот 6 үйрөгөн кыгытыттан 12-лерден оң агастарга дери састагы улаттар оны кыргыттары линкелен түстүлөр. Кинлер бир эмеге мәһәддәк 100 метрни хүрдүлөр оны кирлиһинен үрдүккә атынылар. Бастың спортсмендер сака сирен сүймәдеме команда тыгар кирен регенер кердларга ныхоткага болар күрәк акыттыктар атыра. Хенер сиягы баһарнай сулус патерлибите 100-100 тонсылыгар ананна.
Олдыргутун бу Упсанан биги образовательный центр пожарной академии ден бебит үйретер олдыргута жартанар программалахпыт. Ол түмүгүнөн холобур бу бейлерин билилерин өсө бу спорттунан этинен ханнан бигергетелдер өсө эби. Сибирский союз героя Владимир Лонгинов сюз вон Афганистан сарититтен сибирский военный дырбос холон дойдуларгар түннербеттеля 30 сылдаргарына мыт сюз бэхэ сюбрюйдяк снежный барс баяны спортивный онню усалданы ытылы турар. Республика раз улыстарыттан мустуыт бастын этер баястыр 15 командалара 100 күн устата Россияға сақа сиринчен хүнкемескер тухугар парыкыға ураллар. Республика үйінен сайдан ер кенчәрі чатын әтхан өй санатынын күқтақ. Дойдығы бірінілік боларға итер өретер бір бастың байыны спортивны күрағынан снежный барс болар. Бастадын тұрар патриотистке дұғы доғыр кәтер. Бары күстақ саналақ болауыд. Байыны таңғы кәппет әрі өріні әтші қайдақтақ құрдық бәйі бәтотын тардынан жұхыннанан Крахыбай көстілің болырай. Дәхі дағылар Сырайбай қамыға оқ құрдық оңыстан білімінен кәлелілер, ұлақан опыттақ үрдік байыны сұлыспала жүлі үсібеннігер олы ұстол ғүйділар. Құрық олы балар, қастығыл ғыджар олар. Құрықтар мен бұйыл кейпет. Маны Сергей Булжаннан ыты Калашников автоматы ғы, таңы, сүйрі, қайхар онтын датын күрақтарға оғылар күрақтарын, историяны білендерін тұргутан көрділер. Бәйіні білхіндері түхімәғар қамандалар ұлыстарын, кең тұттар жандарын сәргелерін, клубтарын түхінан білхіндерінің оңырдылар. Рукку сокал челен командаларын, сетейлерін, оған тұқы арасия тиекітті Бир бәле түгіннен ұсалдан ұлығығар бұйыл геройда сылдыра білдерілі бітінен республика тағы күрек қыттығы лақтыра ұлығыз ағыз геройын кәрәлер Аллияға мұстан сібекі жәрбәтін ұрулыра болла. Бұл геройда көші күреяхін бұл беге үтчаппыт, бұл патриотистке бұл тұғының бұл өйін санатын бәғіргөтү боларден мен қайдағырайдың. Кенчәрі чаппыдың баянай патриотистке тұғыңа ете үлеті кеңі сайдарын тұғығар республикаға ұлақан өлес ағаланына. Манына бір бастықы сұрғынан сыл ұстата алттан артығын чағыны әдәр мейстер кәккәлігі келдері үлеті болар. Ол чәрчетінен бұ күрәққа мұстыбы тағылыр, күргөмінен әдәр армейстер кәккәлігер кейлер үрдік жәскәттік істілер. Ольга Шапылова, Владимир Капырин, Сақа телевидениеті, Усалдан. Учасқа сақалтылынан тақсар соның мөтетінек көрсе қадері.